Tesla no hablaba de éxito, hablaba de silencio. Nikola Tesla entendió algo que pocos comprenden. El silencio no es ausencia, es orden energético. Mientras la mente hace ruido, la energía se dispersa. Pero cuando entras en silencio, la información se reorganiza. Tesla decía que en el silencio recibía ideas completas, no pensamientos sueltos. Jacobo Grinberg lo explicó después. Una mente en silencio aumenta su coherencia y accede al campo de información. Y Connie Méndez lo enseñó así: calla la mente y deja que Dios actúe. No es quedarte quieto por miedo, es pausar para permitir. Observa tu vida. Cuando fuerzas, todo se bloquea. Cuando confías y callas, las cosas se acomodan solas. Haz esto ahora. Cierra los ojos. Respira lento. No pidas nada. Solo silencio. Ese espacio es donde la realidad recibe instrucciones. Si este mensaje activó tu conciencia, guarda este contenido de riqueza cuántica y comenta silencio para integrarlo, y sigue riqueza cuántica para más poder interno.